sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, perdana kito mulai, ambo sangat bersyukur kapado Allah berkat kebersamaan kito. Rasonyo kito lah kambali baliak kapado asal, lah 14 tahun yang silam, kalau ndak salah ambo wak wirid. Sabab si Reska umua kini lah 12, 13. Awak anak ambo pertamo, awak lah maliek gitu dah. Nah, berarti lah 14 tahun kito masih di siko. Iko suatu rahmat yang besar bagi kito, bagaimanapun gonjang-ganjing sagalo macam, barakaik kito basamo, ndak basabuik ni an, ibunda, seluruh kito basamo. Tek jui sado, sado kito baiak di bawah, kini lah basatu kito baliak. Iko nan ambo harapkan kapado kito nan basamo, yaitunyo bagaimano kito mampertahankan wirid. Sabab kaji yang kito baco tu ndak bara lo bisa dibaco urang kini doh. Jadi untuk itu, mari kito basamo bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Bersalawat kito kapado arwah junjungan kito, yaitunyo Sayyidi Mursalin Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Kato Allah, wahai orang yang beriman, paliharo dirimu dan keluargamu, tetanggo, masarakaik kamu, paliharo daripado azab Allah. Artinyo itu adalah mamaliharo diri supayo jan tersentuh doso. Sabab azab tu, mabuang awak ka azab narako tu adalah doso. Jadi, mamaliharo diri daripado doso, artinyo mamaliharo diri dari narako. Ibu-ibu yang ambo hormati, iduik di dunia ko tak ubahnyo bagaikan urang singgah. Awak berlayar di lautan luas, singgah di suatu pulau yang banamo Pulau Dunia. Kito akan manuju nanti pulau yang abadi, namonyo pulau akhirat. Mangko singgah ko maambiak baka. Sabanta ko nyo. Ko caliak lah bantuaknyo. Ha? Lah gedek-gedek bantuaknyo namo. Dek kan batiah lah bagau mui kini ko. Ha, dek ko. Amak ambo cek ko. Nah, jadi wakatu kito di dunia kini, kito bersiap untuak pulang. Ingek induak-induak ambo, ya, untuak pulang ka akhirat. Pulang awak ka akhirat, nan ka dipikian awak di akhirat tu salamo-lamo, eh. Bara kiro-kiro etek awak baok bekal. Pulang kan di rantau di Jakarta, pulang nangkui piti 10 juta, 20 hari di kampuang labiah piti 10 juta. 20 hari je. Tu di akhirat tu wak salamo-lamo, eh, bara kiro-kiro wak bao bekal ka akhirat. Tu nak wak pikian kini. Ah, iyo, sabanyak-banyak. Kalau dipikian itu, ah, ndak talakik deh, teh, yo ko balayok-layok, maleha-leha. Kolek tu. Pisah tangai dunsanak wak, ndak itu takana deh. Kecek di dunia ko, yo bono lah dunia ko bana nan ka dicari, eh. Sainggo sibuk dengan dunia yang kini kamari, lupo iduik ka mati, dunia ka baaki. Lah tu ni, Man. Ko ni, Man, ko ni, anu, dia tak beda. Nyo kalau dat pakai celalek. Dia beda. Tahu lah. Nah, ulang baliak. Jadi, apo yang kito bawa tongko? Amal salehat. Iko nan ka kito kaji. Setelah kito beramal, kito akan mancari itu isi daripado amal. Ah, tu perbedaan kaji kito tu, ya. Kalau sekadar beramal, banyak urang nan pandai dari dunia. Banyak gai amal daripado awak. Tapi amal yang berisikan paham kalimah la ilaha illallah atau amal yang baisi ma'rifatullah, itu hanyo khusus urang-urang nan mangaji. Kalau untuak beramal haji, umrah, sadakah, puaso, sunaik, Senin Kamis, oh, lah sambuah urang nan pandai tu mah. Tapi baa caro maisi ibadah, kok sumbayang wak sumbayang tadi bisa berisi, kok basadakah wak bisa baisi, kok bapuaso ado diisinyo, kok haji bisuak kok ka bakurban awak. Banyak urang korban sikua jawi lansuang awak, sapatu juahnyo. Ha, bacakak lu tu. Kulik di bacakak tu. Awak bakorban kulik kamari jua pengurus. Kanalah kulik itu di Cikarang, nah, dah. Kati aja lah. Weh, tu surau. Ah, lah, ulang baliak kaji awak. Dia nan partamo sakali ngku, persiapkan diri sebelum innalillahi wa inna ilaihi, ah, tu kaji awak kini ya. Apo yang disiapkan partamo sakali tu ngku? Kito harus sadar dulu. Wakatu kito tibo di ateh dunia ko dulu, apo nan awak bawo aso e? Cubo kana-kana lalu. Ado awak mambawo jawi? Kini lai ado awak bajawi? Ha, tinggaan jawi tu. Ado awak mambawo harato? Ado mambawo ampulai, eh? Ampulai awak tu babawo jak dulu, apolah, baa carito, eh? Awak lahia tu lahia lah ampulai awak ado, ha? Ndak ado, kiro, eh. Wak sadari semua dunsanak, ndak ado yang kito bawo. Kini rumusnyo model ko. Kalau awak dahulu ndak ado mambawo apo-apo ka ateh dunia ko doh, kalau awak ka berpulang ka rahmatullah, tinggaan sagalo nan lapek ateh dunia ko. Tamasuak jo badan-badan ko tinggaan. Ha, ko nan mananggaan ka urang awak. Di supayo awak salamaik ko, kalau awak dapek rumus, baganti nek awak jadi urang dulu. Ha, kok ndak talok beko kaji tu. Ha, cukuik di Piaman jadi kaji tu sakali sabulan tu nak. Ha. Sok ndak buliah tempo ka Piaman tu dah. Den japuik mai sudah ko ni. Antah, ha, inyo jaleh anu murid tertua, inyo nan maleh. Urang dari Bawan tibo ko ni an siko je. Pinian ado alasan kini ko nyo mangarajo urang tuo duo urang ko je. Kalau taralai alasan anak e kuliah. Ha, kini ndak lai urang tuo e. Ah, tu baa, berkhidmat tu wajib hukumnyo kepada orang tua. Ah, ulama ibu-ibu yang berhormati. Jadi kini, kalau awak mangaku bahwa awak ndak ado mambawo ciek alah juo ka ateh dunia ko doh, awak ka pulang ka akhirat, usahoan maninggaan sagalo nan lah dapek di awak kini, Pak. Lah tu, Mama. Lai nampak jo ambo dek malai. Ha, tu nan paralu tu nyo. Nyo lai dicaliak awak pai mangana ka ampulai aja, baa lo jo doso. Mangko kalau kito punyo doso, mambuek doso tu di ateh dunia tu biaso lumrah awak urang mah. Baa lo ndak ka badoso awak dek etek, awak kan urang, urang ko nyo sadok e ko. Urang etek. Lai takana jo etek maso etek urang lai. Ha, badoso. Ni Marni, lai taraso urang ni raso e. Ha, badoso tu. Namanya manusia, yang tu. Ah, yang namanya manusia, kullu bani Adam khata, wa khairi khata'in tawwabin. Seluruh anak Adam itu punyo salah, punyo doso. Sebaik-baik urang badoso, urang nan taubaik kapado Allah. Ado lagu e, Motek. Sini dosa, di sana dosa, mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa, orang yang taubat pada tu. Sini ibadah, situ ibadah, mana-mana ada ibadah. Tayo itu lagu je, ndak tahu lo. Elok punyo lagu tu lah. Ndau. Inyo senek tu dapek demo je. Kecek dapek lagu tu sado elok kalau ne. Ulama lihat sana. Jadi tugas utama, ambo nak malarang, kalau badoso baa awak sampai pandai tupai malompek, nan jatuah tetap juga sakali. Saati-ati awak, namun kilaf jo kilafek pasti ada. Nah, apo lagi carito ngku? Kalau doso lah awak akui, kalau salah lah awak akui, maka target awak lai itu nyo, kalau kito ka berpulang, baa caro maninggaan doso. Doso lah tabuek, tinggaan dek tu, ya, jan dibaok mati. Dibaok mati dituntuik nanti. Ah, tu yo. Ha, baa maninggaan doso. Yaitunyo, "Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah fa inni atubu fil yaumi mi'ati marrah." Wahai orang yang beriman, bertobatlah kepada Allah. Sesungguhnyo aku, kecek Rasulullah, manyabuik istighfar sahari samalam 100 kali. Nabi istighfar 100 kali ni sahari samalam. Berarti 20 kali sakali sumbayang. Kali limo, bara nyo den tu? 20 kali limo nan tu ni. Bara? 100. Ha, awak tigo kali tu sumbayang tolong awak jadian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inni as'aluka ridha wal jannah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tigo kali, kali limo, 15. Jadi tu kok li kontinu, kok li rutin tek. Tapi kok sasakali lo sumbayang, ya, pakai tingga lo subuah, tu dak pandai ambo tu. Nah, selesai, dianggap selesai tentang itu. Ah, tu kajian. Nyo ndak buliah lamo-lamo kaji partamo, awak pembukaan ko bamiak nyamue namonyo. Ya, buliah lamo-lamo dah. Yo, miak nyamue tek ni ko, aja simpel-simpel aja. Nah, jadi itu yang partamo nan ka kito pikian, kalau kito lah tuo-tuo ko, baa caronyo kito mambarasiahan diri. Setelah itu, kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kebaikan itu mampu mapuih kesalahan. Awak badoso, berbuat baiklah sebanyak mungkin, maka dosa, volume dosa itu bisa ditekan dengan tambah banyaknyo kebaikan awak buek. Kalau awak basalah, tu biasa. Tapi, baa caro manutuik doso dan kasalahan ko, Tuanku? Caro manutuik adalah dengan banyak-banyak kito beribadah. Ibadah tu kan sanang awak deh. Caliak lah sumbayang, baa ka sanang itu basuci. Awak sudah basuci tu, li barasiah awak sudah. Bauduak, balampok aurat, mahadok kiblat. Baralah indahnyo rasonyo diri apabilo kito bao ibadah. Tapi kalau diri indak dibao baibadah, diri ko bacilapuik rasonyo. Baralah ka banyak pitih, baralah ka tinggi pangkek, tapi kalau jalinan jo Allah ndak terhubung, rasonyo iduik ko ndak enak. Manga dibaco kini tingga sumbayang, andai-andai ibu-ibu. Talambek men, ha, kalau baso kami buek basuang kan pakai men baso tu. Talambek jadinyo teh. Beko ndak sumbayang tu dibaco nian. Manga ndak sumbayang nian baco talambek je raso lah badan awak. Awak subuah se jam 4.30, jam 5. Kini jago jam 8. Baso badan ni raya. Ndak lah suah, ah, itu nan tuntutan batin nan sabananyo. Ado lo urang tu, ku ndak doh sumbayang sakali alah je doh. Lasuah je dah nyo. Tu nan ubilih tu. Itu lo nan lasuah deh, ndak sumbayang tu lasuah deh. Ndak sakali alah jo WS sato. Caliaklah kini generasi muda awak, anak bujang awak, kamanakan awak, adiak awak nan mudo-mudo. Malenten, yo, ngamai, ndak tantu dia iduik ka mati, dia ka baakhirat tu ndak tantu dia tu lai. Nah, tu kelemahan Islam sudah ko lai. Generasi muslim kini ko, kalau ndak di pondok nah kalua doh. Kalau di sekolah-sekolah umum jo nyo, ah, ndak ka badapek agamo. Kalau digoyang dek urang ni. Di Indonesia ko Islam pacah. Di dunia Islam paliang banyak tu di Indonesia paliang banyak. Ndak manyangko tu nah. Nabi di Makkah lahia 4.000 kilo dari siko, tapi urang nan paliang banyak Islam di Indonesia. Tapi paliang Islam di Indonesia terbanyak 98%, tapi paliang pacah di Indonesia kalau kini. Kau nampak dulu pacah duo je, Muhammadiyah dan NU. Dan Nahdlatul Ulama. Kalau kini ndak lah, banyak Islam iko, Islam itu, aliran iko, aliran itu. Murah di urang mahancurkan awak kini ko. Kini tibolah kaji nan tadi, "Qu anfusakum wa ahlikum." Paliharo diri dan keluarga. Kalau lah jam 9 anak gadih wak ndak pulang, tu ndak laku wak, ndak lok lah batua lah itu lah. Lah jam 9 malam, ah, kamai. Sia badoso ko? Kito. Ambo paliang barek tugas ambo ko ni. Ambo limo anak gadih ambo. Nah, tu mako ambo baprogram kalimo-limo dari ka pondok. Ka pondok santren kalimo-limo. Lah masuak duo tu, ah. Lah tigo lai. Ah, program yang ko? Program yang manjadikan anak yang soleh. Sabab satu-satunyo nanti, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Bilo mati manusia itu, mangko tigo yang bisa mangalir pahalonyo ko. Apa itu? Sadakah jariah, ilmu bermanfaat, dan doa anak yang. Ado anak awak limo ndak ka saliah gak ciek tu nian. Gak ciek je ndak ka saliah. Ha, tu tiang ado awak itu. Lah dikatokan dek Rasulullah, dek Allah Ta'ala, bahwa anak itu dibentuk oleh ibu dan bapaknya. Anaknya mau Yahudi kah atau mau Nasara kah, induak jo ayah itu nyo nan ka mambentuk. Kama awak adok anak awak koni. Oh, masalah kayo, kalau iko sekolah, ma bisa jadi dokter, kalau iko sekolah, ma bisa kerja Pertamina, ndak ado masalah itu. Masalah kekayaan tu jadi apo je, kalau ka kayo tu kayo je. Ambo pakiah je, ndak ado bansaik ndak ado. Lah, iyo dapek mambali anu je, mambali dagiang 2 kilo, patang je 3 kilo lah bali dah. Iyo, cek, ga bansaik nak awak jadi pakiah ko lah. Kadang kan pakiah ko sapalah mata, di ma pakiahnyo, kato. Di mantang-mantang awak pakiah ko lamah nak awak dia ko lah. Kalau urang indak baranak tu, baru tu. Baa ndak baranak, ndak balaki dah. Ndak, mandua. Oh, mandua, eh. Ha, yo tu. Ma ado doa anak saleh. Ma ado nak, yo doa anak yang saleh. Mukasuik e bukan anak nan lahia dek awak. Auladin salihin artinyo orang-orang soleh. Tu mangko e ndak anak awak je nan mandoa doh, siapapun. Tu mangko kalau maningga urang, awak mandoa sadoe sakampuang dah mandoa. Kalau anak awak nan lahia di awak je ka mandoaan awak, ayo batetele awaknyo. Anak gadih mati, ndak ado anak e doh. Urang bujang maningga lo, urang mandua maningga lo. Sia mandoa? Ndak ado tukang doa tu, Angku. Jadi, auladin salihin artinyo bukan anak nan lahia di awak. Auladin salihin artinyo lah orang-orang di kampuang awak tu imam katik lah pai pagawai tu. Tu mangko maningga urang, nan diimbau dulu imam katik e lah pai pagawai diimbau dulu. Lah, ulang baliak kaji awak. Apo tujuan? Azan urang tandak. Sagan awak mamit. Ah, tu ibu-ibu yang berhormati tu, ah. Kalau persoalan intinyo kini ko diri. Mulai mamaliharo diri awak dengan ibadah. Sudah tu baru awak cikaro le anak awak, minantu awak, awak di Minangkabau, di Piaman ko kan mancikaroan minantu ko ndak talok. Lai pernah awak tanyo, "Alah sumbayang Bagindo?" Anu ka talok ke awak tadi tu. Lah batigo lo anak Bagindo nampak dak lo, sakali jo Bagindo madok ilia doh, baa Bagindo sabana e. Lari e. Lari e cari, tapaso cari nantu awak ciek lai e. Ah, urang liek ibu-ibu dunsanak yang berhormati. Jadi pastikan sebelum kito berpulang ke rahmatullah, diri, anak, minantu, keluarga awak yang wak tinggaan di jalan Allah. Jan bangga maninggaan pitih jo ameh, intan, ladang, sawit ke anak lai bacakak tu mah. Tinggalkanlah ilmu ke anak awak. Ditingga ladang 2 hektar, nyo balimo, cakak e. Ditinggaan ilmu kanyo, ko lah sarjana, ko lah sarjana agama, ko lah kebidanan, ko lah kedokteran. Ah, ilmu nan nyo dapek tu, ndak bisa nyo bacakak tu lah. Tapi kalau harato awak tingga sah cakak. Jadi, kok abih ge pitih awak panyakolahan anak ni an, nah baa tu ni an. Awak pitih Lindang tu ko panyakolahan anak, ancak tu. Anak awak tadi dengan ilmu nan diaja di sekolah tu, awak manyarahan tu, ah, itu nan ka dijadiannyo tu iduik nanti. Ilmu lebih berharga daripada harta benda. Rasulullah pernah ditawarkan dengan Bukik Uhud tu jadi ameh. Nabi tolak. Kenapa? Ka bacakak umaik nanti tu nyo tu. Tapi kalau ilmu, bagi yang mamakai ilmu tadi, mako salamaiklah nyo di dunia, salamaik sampai akhirat. Lah, salasai kaji ciek Tuanku, mamaliharo diri. Nan kaduo lai, nan kaduo bekal. Sebelum barangkek, biduak barangkek manuju kampuang akhirat, pastikan amal saleh yang ikhlas karano la ilaha illallah. Apo yang dikatokan amal saleh? Amal artinyo baiak, amal artinyo kerja, soleh artinyo baik. Di ateh tu namonyo yang diridoi oleh la ilaha. Ha, cubo caliak. Saraik amal ko apo ko? Saraik amal ko cieknyo, yaitunyo ikhlas. Nan dikatokan ikhlas, ndak ado maharok sesuatu. Urang kalau sumbayang dek maharok pahalo, maharok sarugo, takuik ka narako, itu urang solat tidak ikhlas. Ma'rukulah namonyo. Gara-gara sesuatu nyo ko sumbayang. Baa ko sumbayang nan ini, supayo wak nak masuak sarugo, ndak ikhlas namo tu ni. Baa ko sumbayang nan tetek, supayo ndak masuak wak ka narako, ndak ikhlas wak namo tu. Aduh, surau nan. Nah, ti baa nyo ko. Jadi sumbayang ndak gara-gara maharok sesuatu, tidak. Tu baa nyo, sumbayang maharok rida Allah, masuak sarugo tu kiro e, bo. Kiro e masuak sarugo tu ndak jo sumbayang, ndak jo puaso, ndak jo zakat, ndak jo haji, ndak payah. Masuak sarugo tu jo ridho Allah. La ilaha illa anta maksudi wa ridhoka matlubi. Oh, jadi ndak dek sumbayang? Tidak. Sumbayang tu mancari rida Allah namonyo tu. Ndak sumbayang tu sarugo lah, ndak pahalo lah. Kalau pahalo awak barana lah. Sajam je dalam sarugo tu labiah sagalo pahalo sadolah tu. Sajam baru tu. Ah, tu banyak. Tapi kalau dengan keridaan Allah, ah, ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatil mardiyah. Ah, kecek Tuhan, wahai diri yang telah tenang dengan Allah, masuaklah kamu ka sarugo dengan redo Aku. Udkhulu, masuaklah kamu. Radiyatil mardiyah, dengan reda Allah, dengan kasih sayang Allah. Dimasuak sarugo tu dengan reda Allah, iya. Bukan dengan pahala, bukan. Bukan dek banyak sadakah, ndak. Nah, jadi kini basadakah mancari reda Allah. So, bahaji, umrah, basumbayang, tahajud, sagalo macam, puaso sunnah, semuanya mancari redo, jo redo Allah awak iduik. Sudahlah, makan. Makan tu kalau nan diridoi Allah tu sanang makan. Kalau indak diridoi Allah tu, ndak rasa makan. Awak tibo di rumah urang di atak ne, mau di ni, an ko di atak rumah tadi. Kan minum lah Tuangku, lah duo kali disuruah makan, minum lah Tuangku, minum lah, minum. Dengan ridho, kan rila urang tu deh, ha. Sanang ati mamakan, eh. Tapi ado lo kawan, bau nu caliak urang sabaliak tu. Ado dulu zaman kami ngenek-ngenek lo mancari duyan namo e. Lareh duyan basikaja tu, bacaliak urang, ado urang ado, ado ambiak ado urang. Ah, baa raso mamakan nan mancaliak urang sakaliang lah. Ndak ado urang, eh, awak punyo ko. Kalau ado urang sagan awak, tu ndak ridho Allah. Kalau ridho Allah tu barasiah nan maagiah, sanang ati nan maagiah, sanang lo hati nan manari. Ah, ko nan ridho Allah. Kalau ridho Allah dengan nan dimakan, ridho Allah nan dikatokan, ridho Allah jo nan dicaliak, ridho Allah jo nan disabuik, tu mangko banyak-banyak subhanallahi walham, wala ilaha, wallahu Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Kali lah suah nyabuik tu ndak, ah? Ah, dengan mangatokan yang diridhoi Allah. Ko patang Ramadan, sia nan lai mambaco Quran bulan Ramadan lah? Andai lai tamaik. Uni bangalaman. Ndak ado sato doh. Lai. Mama lai nampak Quran. Bacolah Quran lai beko didik. Ambo agiah peringatan, eh, barang siapo yang tidak menamaikkan Quran dalam hidupnya, dikhawatirkan nanti didik pikun basawak, eh. Kalau ndak tamaik Quran, ambo lah tamaik ambo patang ko. Sakali patang ko tamaik ambo punyo, eh. Ndak, ndak pernah pasan, ndak. Eh, buliah. Pokoknyo salamo iduik, tamaik gak sakali, ya. Nah, bulan puaso jaleh awak manjahik banyak, manjahik tamasuak. Etek. Ah, lamo liak. Amal. Amal itu, Tuangku, amal saleh. Kini masuak kito nan kaduo, Ibu. Yang kaduo yaitunyo amal saleh tadi kito isi dengan paham makrifatullah. Khusus kito dalam baiat, ya. Paham makrifatullah artinyo dalam baibadah bisa kito mangana Allah. Ado lo urang dalam sumbayang ko dak tantu dia mangana Allah, nyo sumbayang pandainyo. Ukuak tagak sancang lai pandai, pi Tuhan dak takana. Jak mulai takabia sampai sudah sambayang, ndak pernah Tuhan takana sakali alah doh. A nan takana dek Tuangku? Dunia. Dunia takana. Nekak neko dunia nan takana dek Tuangku. Ndak muah takana Tuhan dek doh. A sabab e Tuangku, mako ndak bisa takana Allah? Sabab e sangenek tu nyo tek, dek ndak tantu. Ndak tantu baa mangana e. Cubolah urang rumah ambo kali tantu dek awaknyo ndak? Co kana, lai bisa takana? Uni bisa takana urang rumah ambo ni? Dek Uni kan ndak tantu urang rumah ambo ndak? Ha, tu kok ndak bisa dek Uni mangana lah. Ni an ambo sabuik je, ndak usah ambo nan urang rumah Tuangku lah tampa, tabayang langsuang dari si Rama. Ha, kenapo? Alasannyo dek tantu. Kalau urang ndak tantu, ndak ado takana ciek alah doh. Baa takana, ndak tantu sia nan si Allahu, sia nan si Akbaru ndak tantu. Allah zat, Akbar sifat, sia nan si zat, sia nan si sifat ndak tantu. Ha, tu guno tarikat. Jan main-main awak jo ngaji tarikat, eh. Urang yang tidak mangaji tarikat atau jalan kapado Allah, nyo ndak ka sampai ka Tuhan. Manggasiang, nak? Apo tu, iko lo tu, tu. Ungu, eh, tadi. Ah, di ndak akan pernah sampai kapado Allah orang yang tidak kenal dengan la ilaha. Awalu dini ma'rifatullah. Awal beragama kenal dengan la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Di kalau ndak kenal awak jo Tuhan, ndak ka bisa mangana Tuhan. Tuhan tu ganjia lo, ndak barupo, ndak batampaik, ndak baroman. Kalau ado tampaik e bisa dicaliak ka ateh langik tu, kok di ateh langik e. Kok barupo e bisa diarahan, diukia e, diatak rumah awak rupo e. Cako urang Kristen, bisa diatak nai bantuak Tuhan yang model salib kecek e. Kalau awak Tuhan awak ndak barupo, ndak batampan, yaitunyo laisa kamislihi syai'un, tidak ado nan sarupo jo Allah, cek Allah jo doh, baa caro engko. Ah, tu gunonyo kito batarikaik. Dikaji a'yan karajiah tubuah nan kasa, a'yan sabitah tubuah nan aluih, ujuik am sifat sabana diri, ujuik muhad zat Tuhan nan banamo Allahu Akbar. Ah, jadi kalau itu kaji kito baco, Ibu yang menghormati, itu namonyo kaji tarikat. bagaimana kita sampai menuju la ilaha illallah. Tu batambah bapaluah tahun mangaji tu teh. Ko molah 13 tahun awak mangaji ya. Lai tahan jo, lai gaek ko. Dulu ndak ado batungkek, ni lah batungkek. Ah, lah tu. Jadi ibu yang berhormati, itu bantuak isie. Dibaca.